زوج فلان دوكال هذا كذا انا ولد خماطاش زدك مولود صافي لونطون ايتي دوموندين مي كوم فوعال دونك شحال هاكي كسمع نتايا باش سوف غادا شي طوح ديس عندك يسيقارا الجزائرينو دونك سي با اون شونسون بور لي ديبيتون مي صرا زعما شكون يصرا جوناس يرزف ما فما تيتوث نتاع وشتاك دونك كومونس توجور سو غيتار ناس لا موندولا تنا ريغلي نا كواردياك نياق لكن بون لاكوارداج دو فيان كيني يسهري باش كانت تتبع سي لاكوارداج ان دو ميتون بلو با نورمالمون ندير خذاك يسار حراسن ان كاز بارابور ا لاكوارداج ستاندار دونك سكين شارديف كاديف ك au lieu d'un réouaguinage qui est standard donc à différence d'un ré dièse sol dièse do dièse et fa dièse ici طبعا يفرق كي جينا نجمع نتبع donc voilà avec Guylaine donc كنت سميتها على مليح donc هاد donc je vais essayer de le suivre mais des fois يتعرق الكل mais bon le but c'est vraiment de aller les différentes zones d'arwam qui un pied étiquette. Allez c'est parti. Déjà au parti avec Tamzolf donc voilà mal déjà j'étais en train de souffrir donc voici c'est donc on تخدمها vraiment تساوي لا parce que كان على ديبيتون c'est pas la peine donc يقبويد يسال حنجيه شويه ويد يزمرن ادوالين كان بريباري عند لانت لي نوتاغي بري تاع حاجه ناس ضمن لي الدنو طق فما ديالي شو دا تروحوا دار ذاك دونك تقول لي ذاك كان يخدمها ولا هذاك فدا هذاك بإن فوا ديالي soit déagé derrière la note again une fois yuri une fois par la deuxième fois durant la vague donc la difficulté là qui les différentes nuances guina يستخدم بس دعوة encore
Pas de... Pareil, je sais plus. Je dois aller un petit peu de... Ok, c'est pas... Voilà, hop, pardon. Allez, Richard. Donc, ça y est. Voilà. Pareil, là où c'est vrai, les cases, ils sont... Attends, c'est... Mais c'est beaucoup plus difficile, mais... Je me dis, mais bon, on dit... Mais on dit qu'il y a un appareil de Guinée. Donc, au lieu de travailler, voilà, il faut aller à la Guinée. Voilà, la Guinée. La note de Guinée, c'est... Mais bon, mais tu as cette forme de Guinée. Donc, la Guinée. Voilà, on a pareil. Encore une fois, c'est oui. هذه عاودي هنا. Voilà, on a la deuxième partie. Voilà, مثلا كما ثاش تجي ثرا افونسي شويه ثاش تجي à la position de ثرا 5 minutes 40 secondes. Il y a un petit astuce à كندير يعني sur la méthode un petit sinon appareil تقرف. C'est parti. تشافي تبع باش ادوي اليوم. la suite تاعي. دونك ثوالم دوزيام فوا ني سميت دي عاود اباري سميت يقرب دونك اوبليجي داك اوبليجي دنقزم شطو حارزة ثاقينا سينو وني تصفار. دونك باش دنقزم كان شاقينا
سي ترو ديفيسيل دونك اوبليجي تديماري مذاكين كاين وين الدنيا ذاكينا ما تديماري كتديماري مساكينه كنتفا بيان دونك ذاكينا تيدي خدم دونك ذاكينا مزيان دونك لا نوطا كاين ذاكينا تعاود خاص تساوي لا بريباريا كون الدنيا وتشنات كان سلوهي سي با فريمون لي نوت اكزاكت عرفتش داك تعاود غير تساوي فريمون بور لي بيرسون لي كافونسين شويه تكمل لقينا تتكلاش طاحيه داس باش تعاودها Voilà, la deuxième partie tâche تاعنا donc les notes sont pas vraiment difficiles puisque ça remarqué mais داكي كان déjà ولاش la position دي الصراحه داكي donc les notes كاين داكي بي parmi في اللي خدم داك mais la deuxième partie qui déjà كاين déjà du mal un peu à تتبعها donc داك لا ثيرابي بدلون واو تسميتريزي غير مليح لا ثيرابي نشتا واش داك donc هادشي غنعاود غابريباري voilà دوز معليش شويه هكذا
je suis désolé, tu te maîtrises la مليح, mais bon, on tient quand même une ligne, après ça, c'est à vous de l'améliorer. Il y a déjà plusieurs fois, c'est beaucoup plus facile. Allez, à la prochaine fois, Ouledi, ça